Мин оҕо эрдэхпиттэн кырыйарбын, уруһуйдуурбун олус сөбүлүүр этим. Онтон улаатан бараммын бу дьоҕурбун сайыннаран, оҕону иитиигэ туһанан билигин оҕолору уһуйа сылдьабын. Бу барыта бэриллибит биһиги ийэбититтэн Ирина Петровнаттан. Кини буоллаҕына удьуор уус иистэнньэҥ, үйэтин тухары түүлээҕинэн араас таҥастары этэрбэстэртэн, истээх сонтон, бэргэһэттэн саҕалаан быһа истэммит киһи. Кини уруһуйдуурун сөбүлүүр. Эдэр сылдьан өссө тааска уруһуйдуур этэ масланан. Билигин балаҕан өссө сааһырыар диэри, 83 сааһын туолуор диэри билигин даҕаны кини иистэн олорор. Биһиги дьиэ кэргэнинэн бары дьарыгырабыт, бары көмөлөөн иистэнэбит, тигэбит. Холобур, аҕабыт Роман Романовыс кини күпсүүрүнэн оҥорон дьарыктанар. Бастаан бу мин оҕолору дьарыктыырбын көрө-истэ сылдьан, эһиги өссө күпсүүрү туһаныаххытын сөп эбит диэн күпсүүр оҥорон боруобалаан көрбүтэ. Онтуката буоллаҕына табыллыбыта. Ол иһин билигин өссө салгыы ол күпсүүрүнэн дьарыктанар. Ону таһынан кини дэйбиирдэри оҥорор, дэйбиир тутаахтарын чочуйар, оҥорор уонна буоллаҕына араас тутууларга игин кини уопсайынан уһанар. Улахан кыспыт Ирина эмиэ уруһуйдуур. Кини буоллаҕына хартыыналары оҥорор, араас красканы холбоон диэбит курдук. Онтон иккис кыыспыт Римма иистэнэр. Кини кыһыҥҥы соннору, араас сахалыы таҥастары тигэринэн дьарыктанар уонна бэйэтин үлэтигэр кулууптаах. Ол кулуупка эдэр кыргыттары, түөсэлэри иискэ уһуйар. Ону таһынан Римма хартыыналары оҥорор. Кини эмиэ масланан дуруһуйдуур, кылынан хартыыналары оҥорор, туоһунан киэргэллэри оҥорор уонна ытархалары, дьахтар киэргэллэрин оҥорор. Римма өссө биир дьарыга хаартыскаҕа түһэрии буолар. Кыра уолбут Слава эмиэ дьоҕурдаах, кини буоллаҕына уһанарын сөбүлүүр, ону таһынан быһах оҥорорго холонор уонна хомус оҥорор. Биһиги кэргэмминээн культура эстафетатыгар урут эдэрдэхпититтэн кыттабыт. Оннук курдук сыанаҕа тэҥҥэ үҥкүүлээн, сиэттиспитинэн ыал буолбуппут. Онтон билигин Дьиэ кэргэнинэн бука бары үөрэ-көтө бу культура эстафетатыгар кыттабыт уонна онтукабыт ситиһиилээх. Кыһыҥҥы сахалыы таҥастары тигэрбитигэр бары көмөлөөн тигэбит. Эбэбит да иистэнэр, кыргыттар да иистэнэллэр буоллаҕа дии. Ону ким эрэ тугун эрэ тигэ сылдьар буоллаҕына, атын киһи кэлэн ситэрэн биэрэр, онтон тугу эрэ тимирдэрин тигэр, инники бары көмөлөөн тигэбит. Туоһунан бу хартыынаны урут туоһунан дьарыктанарбар оҥорор этэ сылдьыбытым. Онтон кэнники атынынан дьарыктанар буоламмын өр баҕайы туппатаҕым. Онтон билигин эмиэ хайдах эрэ туос хартыыналары оҥоруохпун баҕараммын ити билигин эмиэ оҥоро сылдьабын уонна оҕолорго эмиэ үөрэтэбин. Мин куруһуогум оҕолорун кытта бастаан толкуйдуубут, сүбэлэһэбит, тугунан өссө тугунан оҥостуохпутун сөбүй диэн уонна бары сүбэлэһэн бараммыт ити идеябыт тахсар. Олоҥхо уобарастарыгар үлэлии сылдьабыт. Оҕолор бэйэлэрэ талаллар бу олоҥхоттон биһиги уобарастарда айыаххайын диэн, онтон сиэттэрэн авангарднай таҥастары оҥортуубут. Таарыйа диэн холобур эттэххэ, оҕо өбүгэлэрин дьарыгын эмиэ билиэхтээх, көрүөхтээх. Ол курдук эмиэ сиэли хатарга, хайдах таҥастыырга үөрэнэллэр. Валяние диэн ньыма баар сөп. Инньэ уонна кыра оҕо, начальник класс оҕото бэйэтэ үөрэ-көтө оҥорор. Киниэхэ Көннөрү ыйан уонна сүбэлээн эрэ биэриэххэ наада. Төрөппүттэрбит көмөлөрө диэн итиннэ кинилэр булан биэрэллэр бу оҕолор материалларын уонна наада буоллаҕына көмөлөһөллөр кыраларбытыгар улахаттарбыт бэйэлэрэ оҥостоллор. Бу кругогум оҕолоро оҥорбут таҥастарын барытын научнай үлэ оҥороммут, тиһэн, дакылаат оҥороммут, араас конференцияларга кыттабыт. Онно онно ситиһиилээхтик кыттарбыт таһынан биһиги араас фестивалларга кыттаммыт лауреат, гран-при, дипломант буолуталыыбыт уонна араас дойдулары көрдүбүт. Оҕолорум онтон үрдээҕин сайдаллар уонна араас сири-дойдуну көрөн үөрэллэр, көтөллөр. Ол миэхэ барда үлэбэр кынаттыыр.